bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es bandido, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión. Vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como Vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Bandido, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión, de la que no tengo salvación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión, de la que no tengo salvación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en
situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Ese culo es como una prisión. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación. Hoy vamos a hacerlo los bandidos, Philly prendido pa' que alucine. Mami, dale mecha a ese blon, pa' que nos pongamos en situación.